Shalom. Oras madihita salut na dihamu ama nami, ina nami na pasobulong nang suni di akan anakon nami. Asa tamulay tutupar minggu di bagasan sadarion. Tapuji ma tuhata sian buku Ede nomor 135 ayat sada rodi tulu. Hite-hite gor ni debata ama, dohot gor ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot gor ni to di perbadia na tumopa langit dohot tanoon. Amin. Halomohon Jehovah, jadi lehonon na matuho na pinangido ni Roham, pasahat madalanmu tu Jehovah, jalahapo si ibana, asa ibana paturehon. Parohon maroham maradopon Jehovah, jala ibana paimaima, say marhaposan tu Jehovah maho, jala ulahon na denggan, ay holong dorohan ni Jehovah midauhum, jala dang tagamon tadikonon na akkanan yasyanna. Haleluya. Ali Tuhan debata ama nami,
nunga marpungu hami dison di arina di perbadian mi, say buhay mapinggol dohot rohanami, asa marlas ni roha hami manangihon hatam, nabadiai, jalaringgas hami manibangi dohot mameop hatam, di bagasan rohanami, asa pos rohanami martangiang tuho, urupi mahami, asa huparhasayang hami, aka ari-ari ni ngolunami na podoki, say pamasok mahami tuhang uluan sa liling-nililing na, pujion nami mahodisi, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Hudul mamu. Mari dimahita. Tatangihon ma patik ni debata imana ni enetsion ulaw ni apostel 10 ayat 30 sada songonon matana. Jadi didok nasida ma haporsiai ma Tuhan Yesus asa maluaho dohot isini bagasmu. Atong rap mangidugugo mahita tuadupan ni debata. Ale Tuhan debata say pargogoy mahami mangulahon na barto patik mi. Amin. Marid di mahita. Tatopoti ma dusat ka. Ali Tuhan debata pargogo na suhatu dosan para si roha na sumurung amani Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami. Hami halak pardosa na dangolon rotu jolo ni habangsa habadiaon mi
manopoti jala manggukon dosa nami. Masajot-jot warsahi hami ho marhite-hite pikiran dohot hata dohot pambainon nami naruai. Dang huhahulongi hami ho siyan nasa roha nami, dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa tuddi nami, dohot nasa gugu nami. Dang huhahulongi hami nasa dang huhahulongi hami dang huhahulongi hami ho siyan nasa roha nami, dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa tuddi nami, dohot nasa gugu nami. Nang dongan nami dang doson diri nami hubain hami, dibaheni tamado rimasanmu jala umanmu hami tuhamatean saliling nililing na. Alani mapor sumahami nuaing tu asi ni roham na godangi, mangido siyan nasa roha nami hasesan ni dosa nami salut na. Sayurupi mahami paubahon roha nami, alani Tuhan Yesus Kristus anak haholongan ni roham, si panguluhami dot alani guarmu nabadiai. Ale Tuhan saya si maroham dihami nadangolon. Amin. Tabigima baga-baga taringot tuhasesan ni dosa. Satokid dohu tadikon ho alai papupungok kuma ho muse marhite-hite aka asini roha nagodangi. Dagan dipapiar ni muruku hutadikon satok bohiku. Satokin maradopon ho alai marhite-hite dengan basa saliling nililing na asyaku ho ninna Jehovah si palua ho. Hasangapon madidebata na didijang. Amin. Kor punguan ina.
Mari dimahita. Turpuk epistel di minggu sadarion imana nienet sian Amos walu ayat sada rodi 12 tajahama margati soring. Songonoddo di pataridahon Tuhan Jehovah tuau ida ma sadahirang namarisi perbue naung malamun. Jadi diari nasasadai adu konon nasida ma aka ede dijoroi ninna Tuhan Jehovah dibain hinadea ni bakke sip songoni di patipalhon margugung-gugung. Akan nama dok adiga peulaning salpu poltak ni bulan asa manggadis emehita adiga salpu dot ari sabat asa tarukap sopo paremean lahu pamekmeto solu jala babelgahon arga dohot mangasi marhite sian hatian ni si paoto-oto. Nunga mapola marmamang Jehovah Tuhan muliau ni si Jakob molotung halu pahonoku be saliling nililing na aka pambahenan na sida sudina. Diari nasasadai nina Tuhan Jehovah suduk mamata niari di hos niari jela paholomoku tanoon arian.
Ida ma rodo aka arisogot nina Tuhan Jehova, tongosok kumahar hapararot tu tanoon, dada haraparot di sagu-sagu manang hawason niay. Ikon dia kahata ni Jehova do naing begion yan. Songoni masahatna, martua do na tumangihon hatani debata jala ng peopsa. Amin. Kor na po sa bulong.
Marit di Mahita. Tidakon maha porsiao tay songon na hinatidakon ni dongata sa porsiao di sadok portibion rap mahita madok. Au porsea di debata Jehova ido ama pargogo na sohatudosan na tumopalangit do tanu. Au porsea di Jesus Kristus anak ni debata Jehova na sasadai ima na tinubuhan ni si Maria na gabi-gabi siato di porbadia adorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni Silatus na mate tarpajal do iba na dihaw pinorsilang na tuat tuban watoru dung ditanom nangula mangulu diari patuluhon na manay tu surgo lahudul tu siamun di debata Jehova amanay pargogo na suhatu dosani di sima ibana pay mamulak sugo tu tanoon manghumi halak na mangulu dohot na mate au porsea dito di porbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akan na badia dohot dihasisan ni dosa dohot dihatai na madok mula mangulu sogo daging ni halak naung mate dohot dihanguluan na sora suda. Amin. Kor punguan lansia dohot keluarga.
Korpungan Ama.
Tabi gema titing na masa di bagasan ni mingguan. Shalom. Tabegema Dikting HKBP Tamarunang, Minggu tanggal 20 Juli 2025. Nama ragam Goar ni Mingguta Sadarion Ima, Minggu Palimahon Dung Trinitatis. Topik Minggu, memilih tohab naumuli atau memilih bagian yang terbaik. 2. Dikting naing marbagas, manang pamasumasuon pardongan saripeon, dikting parjolo. Naing majalo pamasumasuon pardonga saripeon, ima, Yaneri Andreas Panjaitan SH, anak Niamata, Doktorandus M. Panjaitan MM, tubuh ni Inata, PSM Boru 5 juta AMD, Sian Huta Jalan Perum Teltolu nomor 57, Taman Telkomas, wilayah 3, Ruas HKBP Tamarunang, Resort Tamarunang, Distrik Sapulpitu IBT, Dohot Oroan, Putri Juniarti Setianingsi, Boru Damanik SS, Boru Niamata, Situa HW Damanik, tubuh ni Inata, RN Boru Samosir, Sian Huta Gang Seio, Minas, Ruas HKBP Minas, Resort Judika Minas, Distrik 22 Riau. Pamasumasuon pardonga saripeon, ima di hari Sabtu, tanggal 2 Agustus 2025 di HKBP Tamarunang, Resort Tamarunang, Distrik Sapulpitu IBT. Saya tuhat tama na saya patulus sude ulauni. Tolu Partangyangan wilayah 2. Di Patupa Huriat Tado Partangyangan wilayah 2 di hari Selasa tanggal 22 Juli 2025 masuk pukul 10 sia 30 wita di bagas ni keluarga Amang YFH Sitorus Inang Calsit Boru Purba, nama alamat di Bumi Permata Sudiang, BPS Sada Blok K2 nomor 10. Asaroma Ruas wilayah 2, Parhalado dohok keluarga di Ulaoni. 4 Ruas Nataba. Mamuka Minggu Sadarion tanggal 20 Juli 2025 nunga gabe ruas ni Huriata Ima Sada keluarga Tresno Maju Sinaga SST Inang Siprita Tiurdina Boruluban Raja SST PLNH dohok tolu anak nasida Sion ben Aser Teta Sinaga, Salom ben Gad Teta Sinaga, Siela bat Yehuda Teta Sinaga. Nasida Rosian HKBP Makassar Resort Sulawesi Selatan, Distrik Sapulpitu IBT. Saunari Nasida Maringanan di perumahan Green River View Barombong, Jalan Prime Rose Walk nomor 10 masuk wilayah Tolu. Asa jongjong mah di Inganan Ruas Nabaru. 2. Keluarga Andi Hobi Maruli Huta Soit ST, Desi Apenita Borusilain Eskom, Nasida Rosian HKBP Panji Porsea, Resort Jetun Distrik Onom Dairi, Saunari Nasida Maringanan di Jalan Kesenangan Tolu Blok E nomor 274 BTP masuk wilayah Tolu. Asa jongjong mah di Inganan Ruas Nabaru. Selamat bergabung amang inang di HKBP Tamarunang. Tuhat tama nama masuk. Dipersilahkan duduk. 5. Padidion Nabadia. Patupaon ni Huriata do Padidion Nabadia tu yanakon ni Huriata Ima. Sada Dipia Valen Marpaung tubuh tanggal 14 Februari 2022 Natoras perempuan Natoras Bawah Johnson Marpaung Natoras Boru
Pebrinawati Sitopul. 2. Sion Ben Aser Teta Sinaga, tubuh tanggal 27 Mei 2021, laki-laki, Natoras Bawah, Tresno Maju Sinaga SST, Natoras Boru, Siprita Tiurdina Lumban Raja SST PLMH. Tolu, Salom Ben Gat Teta Sinaga, tubuh tanggal 8 Desember 2022, laki-laki, Natoras Bawah, Tresno Maju Sinaga SST, Natoras Boru, Siprita Tiurdina Lumban Raja SST PLMH. 4. Sheila Bat Yehuda Teta Sinaga, tubuh tanggal 17 November 2027, perempuan, Natoras Bawah, Tresno Maju Sinaga SST, Natoras Boru, Siprita Tiurdina Lumban Raja SST PLMH. Acara di Patupa Dung Sidung Pasahat Amplop Tujolo. Sia rapot evaluasi perhalado HKBP Tamarunang. Patupaon ni Huriata do rapat evaluasi perhalado HKBP Tamarunang di hari Sabtu tanggal 26 Juli 2025 mulai pukul 17.00 wita maringanan di konsistori Huria. Asa parsidohot masude perhalado ni Huriata di Ulauni. 7. Senam sehat HKBP Tamarunang. Patupaon ni Huriata do marhite seksi kesehatan 5 senam sehat di hari Sabtu tanggal 26 Juli 2025 mulai pukul 07.00 wita maringanan di alaman ni Huriata. Asa Roma sude ruas ni Huriata di Ulauni. Walu rapot panitia retreat punguan ina HKBP Tamarunang. Nunga terbentuk panitia retreat punguan ina HKBP Tamarunang jala songonom ma susunanna. Ketua Inang Nyonya Sinaga Boru Silaen, Sekretaris Inang Nyonya Nababan Boru Simamora, Bendahara Inang Nyonya Simajuntak Boru Napitupulu, Seksi Acara Inang Nyonya Hutagalung Boru Lubatubing, Inang Nyonya Situa Marpaung Boru Banjar Nahor, Inang Nyonya Panjaitan Boru Napitupulu, Inang Nyonya Saragi Boru Sipayung. Seksi Konsumsi Inang Nyonya Si Mare-Mare Boru Tapubulon, Inang Nyonya Situa Si Hobing Boru Sinaga, Inang Nyonya Sitopul Boru Lubatobing, Inang Nyonya Situa Panjaitan Boru Huta Barat. Seksi Perlengkapan Inang Nyonya Sitijak Boru Simajutak, Inang Nyonya Situa Si Hobing Boru Panjaitan, Inang Nyonya Si Hotang Boru Samosir, Inang Nyonya Situa Rumah Horbo Boru Pangaribuan. Seksi Dana Inang Nyonya Situa Siaturi Boru Huta Soit, Inang Nyonya Situa Huta Julu Boru Panjaitan, Inang Nyonya Panjaitan Boru Simajutak, Inang Nyonya Sianipar Boru Sialagan, Inang Nyonya Situa Sitorus Boru Baribing. Seksi Kerohanian Amang Pendeta TD Sianturi STH dan Seksi Kerohanian Punguan Ina. Alani pinangido matu sude panitia asama rapot sadarion dung sidung permingguan maringanan di Garejaon. Sia kunjungan pastoral. Patupaon ni Huriata do kunjungan pastoral tu ilaya tolu di Bagasan Saminggon. 10 amplop operasional Huria. Di permingguata sadarion pasahat amplop tujolo dohita tu operasional ni Huriata tapasaha ma di Bagasan Lasni Roha. 10 sada ruas na marsahid. Perhalado doh sude ruas ni Huria HKBP Tamarunang manang yakon, ruas namar sahik di Jabu manang di rumah sakit. Setuhat tamana mga lehon hamalumon dohot hahipason. Molo adong sian ruas ni Huria namar sahik di Jabu manang di rumah sakit. Asa di Papua tu perhalado manang padita. Ruas namar sahid sada Agusta Kristine Boru sian nipar ruas naposo sian ulaya tolu perawatan di Jabu.
2. Sianipar sian wilayah Tolu perawatan di Jabu. Tolu JJ Hutapea sian wilayah Sada perawatan di Jabu. 10.2 ruas namar ulang tahun Parhalado HKBP Tamarunang Pasahaton. Selamat ulang tahun tu ruas nihuriata namar ulang tahun siat tanggal 14 sahatu tanggal 20 Juli. Saya tuhat tama na mga lehon pasu-pasu dohok gajang ni umur suang songoni nang hahi pason. Ruas namar ulang tahun Sada Marta Borupadrosi tanggal 15 Juli 1946 sian wilayah 2. 2. Pran Simon S ruas Naposo tanggal 15 Juli tahun 2000 sian wilayah Tolu. Tolu Nahum Agio Bernison Sinaga anak sekolah minggu tanggal 15 Juli 2010 sian wilayah 2. 4. Situa Desman Hutapea tanggal 17 Juli 1925 sian wilayah Tolu. 5. Dean Darius Nahapun anak sekolah minggu tanggal 17 Juli 2020 Tolu sian wilayah Tolu. Onom Hasudungan Mauliate Situpul tanggal 10 Juli 1957 sian wilayah 2. Fitu Alpan Pasaribu remaja tanggal 20 Juli 2012 sian wilayah Sada. Walu Angelina Monica Borusi Mare-Mare ruas Naposo tanggal 20 Juli 2001 sian wilayah Tolu. Poda Tolu ayat 10 di tangan nasia mudo gajang ni umur jala di habirang nado hamoraon dohot hamuliaon. 10 Tolu ulang tahun pardongan Saripeon. Parhalado dohok sude ruas Nuria HKBP Tamarunang Pasahaton. Selamat ulang tahun pardongan Saripeon tu ruas na merayakan siat tanggal 14 satu tanggal 20 Juli. Ruas na merayakan Sada keluarga Amang S Huta Barat Inang SH Borusi Majutak tanggal 15 Juli 2015 sian wilayah Sada. Setu hatta mana saya tong mga leo pasu-pasu tu keluarga nasida. 10 ruas naro tu par mingguan. Sada Minggu tanggal 10 Juli 2025 di permingguan Magodang Manang Umum torop ninaro 144 halak. 2. Minggu tanggal 10 Juli 2025 di permingguan anak sekolah minggu torop ninaro 57 halak. Tolu Selasa 15 Juli 2025 di pertangyangan wilayah Sada di gereja HKBP Tamarunang torop ninaro 25 halak. 4. Jumat tanggal 10 Juli 2025 PHD Punguan Ama Punguan Ina di Patupa di gereja HKBP Tamarunang torop ninaro 20 halak. Angka Romawi na paduahon parhepengon. Parhepengon ni huriata boy mata bereng ditik-tik parhepengon na adong di hitabe doho di slide LCD. Songonima tikting ni huriata di bagasan minggon tatangyakon ma asa gabi pasu-pasu dohot las ni roha di hita tarlumobi gabi hamuliaon di goar ni tuhata. Amin. Selamat hari Minggu tuhata ma nama masu-masu hita. Tapuji matuhata siap buku ede nomor 720 sia ayat sada dohot udukna umaita papungu pilihan sada A sada B dohot 2. Lului hamu harajang ni debata rab dohot hati goran na tamahonon nama ondeng Tuhamu. Haleluya, haleluya.
abonado. Haleluya, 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 haleluya. Dan dahulan si Panganon narikot, bain ang uluan ni John, matung nasahatan ni debat tatado. Haleluya, haleluya, dua manang tolu halapehamu, bungu marhite goar na Tuhan ta Yesus di tonga-tongamu. Haleluya, haleluya, Tadi roek sada. lului hamu harajau ni debata, ram dohot hati goran na tambahonon nama ondeng Tuhamu. Haleluya, haleluya, Damini debata na sumurung siang saluhut na roha, menamang ramoti ate-ate do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Huria nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus, hatane debata nagabe jamita di mingguta sadarion imana dene sian Evangelium Lukas bidu 10 mamuka sian ayat 38
tolhas tu ayat 42. Asata jahama amanginang marsika soring sia kami mah ayat 38. Si Marta dohot si Maria jala dina mardalani nasida dibongo ti masa dahuta adong madisi poropuan sahala na marguar si Marta namanjakkon ibana tu jabuna. Di harosoton si Marta do ragam ni parhubason las di pajonok mamandok Tuhan dang dia toy roham na pinasubon yang gikiaw makubasi salaku dokon ibanatong mandungan yaw. Sadado narikot dipilit si Maria do toha naulii dang si buatoni sian ibana ido yang go sahatna horas ma dihita saluhutna sebelum hupasata mi manginang jamita di minggu ta sadarion parjuluma warahon tu hita saluhutna sata jalang ma manginang akana dongata na di lambung ta uhud mata dokon selamat hari minggu ma dihita saluhutna tajalang ma manginang. Iya molo na di lambung na amata dang pola sekan di jalang mak ati buha borak sia jabu dang marsijalangan ikun julu di gereja marsijalangan dang pola salai. Iya damang denang na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus buasa warahon songoni titik kita jalang dongata di soma nanunga tabain haputusan Oma Tuhan nahupilit tohap na muli diaw buasa do kono nami songoni amang inang daku boto sarupa do di luar tahun dohot di luar na asing titik makubasi hami di HKBP Amborgang di Porsea sahat di si somal na mulu hari Minggu dang binoto aha na masa alay mulu hari Minggu ikondisi magudang aka ulaon Senin Sabtu hari Sabtu ulu dang pula di ulahon marjumur eme alay di tiga hari Minggu ikondisi ma ibana marjumur eme jala somalna didiki dihobasi kami di sana Senin Sabtu hari Sabtu dang pola dibongkar akaina lemari alay dang binoto hola naneng marsak mar Minggu dibereng lemari rudut ikun jului di pature ujungna ala na loja pature lemari lupa ditiki lasongoni do nakaning nama jumureme adong prinsip ni halak batak na mandokon tarilala di jumuran nong jam-jam walu ay mulak Minggu ngasai ape ala na di jumur eme saya di jumur eme songoni gu setabi amanginang gu aka panangga gu aka pidong gabi manjagai lalap mati kina lupa matutiki ujungna gabe dang marminggu alani na kaning warahon tuhita tajalang kakadongata bodoh honok ku amanginang di bagasan nguluta talumubi di bagasan sadarion gudang bedo aka ulota alai dipakulingi Tuhani dibuhali Tuhani hita diajari Tuhani hita memilih tohap naumuli memilih bagian yang terbaik bukan berarti yang baik itu salah alani hatanya ala batak mandukun taludo narikot binahenni narumikot memilih yang terbaik dari yang baik huriana hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus alanido nakaning macelas rohanami saya upayut ihut aka edekor na didehon sadarion na parjulu ucoba huurutok kami ima punguan ama mulutabege nakaning dipakulingi do gadup hita jala ditariasot do di parmingguon na mandok adigan pau baumu roham naneng dohoron nami
tutudo amanginang maragam na ikunado pata di nguluta. Jodoh hita dipasiding, dikecewakan, kita merasa ditinggalkan. Alai soon edi pungon aman akaning adikan pawomu roham laho manada Tuhani alani di do mamuse di punguan ina di tariason nakaning tuhita di parmahan Tuhani do ngulu ana masa di nguluta hasusaan sitaonon parukilon ingok ma di bagasan hasusani di parar Tuhani do ngulu alani Tuhani do namarmahan nguluta jala di suarahon di punguan naposo nakaning alani di do matuhita pilit ma hanguluani pilit ma hanguluani memang kita harus akui soalnya jamita di minggu nasalpo hidup ini adalah pilihan. Setiap waktu, setiap saat kita harus memilih itu. Jadi kisah hatu hita contoh satabi amanginangda, satabi muluadong na si songoni ba songon edina kaningma pauba maroham. Songon diruat na asing, ulu do songoni ale moloon yakid duau hakabi pitamarunang ruas na tarpasu-pasu. Amin. Amin. Ulu do songoni diruat na asing, holan alani arisan. Kebetulan ibana maka suhuton arisan ke bidang marminggu idu buah sedang marminggu hamu ai madah majabui hami sonari arisan suku-sukun nasaru padu arisan dohot marsoba tutuhani aduk namanduk di arisan piamang membagi jamita do ulu alai pakorhonna makna itu berbeda mulu di parmingguon adong do hubungan jamita tu liturgika HKBP liturgi sadarion losongoni tu ganuk akaed di natapasaat alai mulu di arisan tutudo tong jamita na pinasahat ni padita manang na pinasahat niya ka parhalado alin yang dohon nami mulu na di pasahat di arisan itu sudah berbeda makna amanginang sian borhat sian pungwanido ahana masa di pungwani ale mulu di huria ahana masa di tonga-tonga ngulut taganup do borhat turpuki itu jala namangiut muse amanginang olodo taringot tu na mamilit muse olodo susah kita alani setiap waktu ketika kita terbangun ketika kita akan memulai aktivitas kita akan disuguhkan pilihan yang mana yang harus kita pilih. Iya alani akan yang udah susah kita memilih yang terbaik dari yang baik, memilih yang terbaik dari yang baik. Suri ringgado alai nadia do nadu menggan hobar tu pikirata do nadu menggani manang hobar tu sakap ni Tuhan itu nadu menggani alai di edelan siya nakaning mamanginang odo nagabi alus odo nagabi jawaban tu ganup nguluta didok di bukit di onom ratus siya plusia sikop do asini roham tuau nadangolon itu tahe nakaning amang itu sikop do asini roham tuau nadangalon naneng patuduhon naneng pabuahon tutudu ape uludu si patah hitam mabiar ramanginang ketika memilih akan ada dua konsekuensi positif negatif apapun itu positif negatif alai molo nu ngarap do Tuhani sikop do hal yang baik itu akan tambah baik hal yang negatif itu akan diubah menjadi baik itu alani sahak mahita amanginang tuturpu jamita sadarion ide utama na parjolo Jesus do nama milit Jesus do nama milit tu bagas ni si Marta dang si Marta nama Jo ibana Jesus do naro tu bagas ni si Marta di kisahat Jesus tu bagas ni si Marta nungata kasih tada Jesus isi si Marta isi anggina si Maria
Hola sahat Yesus tu bagas ni si Marta. Luar biasa do, pakubasion na pinarade ni si Marta. Taringot tu menemui Yesus. Alai dohonot tama. Alang-alang ditada si Marta dotong Yesus. Alai mulu Maria. Nunga takas ditada si Maria isi Yesus. Ahana hinirim ni Yesus. Ahana yang disakapi Yesus. Nunga takas dibuto si Maria. Alani didikisahat Yesus. Boy berengot ta amang inang. Dua karakter tetapi dua-duanya menentukan komitmennya. Menentukan sikap. Si Marta songon sian paradaton makubasi doi bana. Boy tabayak ko namang inang luar biasa do memang terlalu mobi halak Batak meloro hula-hula mulo di adat halak Batak meloro hula-hula luar biasa do pakubasyon ni pamuruon manang pakubasyon ni bere ngaro tulang edo alani kan setabi amang inang setabi ay alana contoh deui jut tabi kan usiaton ma ngaro tulang edo nang dohonon luar biasa do pangarado ni hola naro hula-hulana denggado ditamui itu dari putulang nai iba neng disyaton apa maksudna akan neng pinarade do usyaton mau mak ngaro tulang itu ala neng dohonon nami itu utama panamue ni halak Batak luar biasa songon na diulahon si Marta alai ida utama keputusan komitmen na dipilih si Maria dada pakobasion pardagingon na diparade si Maria Allah ditada si Maria do Yesus dang nama ali Yesus dang nama uas Yesus ala asarotu bagas ni si Marta alai adong do sakap ni Yesus naneng dipasah Yesus tu nasida alani roh Yesus tu bagas nasida dada madiorimangan Yesus tu bagas nasida alai neng pajupang do Yesus do nasida alani idotama komitmen keputusan yang diambil oleh Maria hudul duibana jala ala adong do Injil sinoptik amang inang mulut abereng di Bibil tei Injil sinoptik Matius, Markus, Lukas, Yohanes yang menceritakan objeknya sama tentang Yesus. Mulu di Matius dipatuduh dosa dia Maria dang nahudul di kursi bana tetapi dia duduk di bawah kaki Yesus mendengar apa yang disampaikan oleh Yesus kepadanya. Ya. Huriana hina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Nah perjulun akaning Yesus mengambil keputusan roh tu bagasan si Marta si Maria. Nah padua akon ide utama songot dia Marta dohot Maria mengambil keputusan laho manjakon. Alisahak mahita tu bagian na patuluhon. Aduh respon ni si Marta nunga dang takas di boto ibana sakap ni Yesus alai tolap ni ibana do mandokon ima na didokon si Marta ima di ayat 40 Tuhan dang dia roham na pinasobuni anggi kiau marhobasi sahalaku. Ya. Marta ingin menunjukkan bereng maau Tuhan hobas tuau ditikiroho abe dang ditada si Marta sakap ni Yesus diripu Yesus diripu si Marta dia lu si Yesus hopar tu pikiran na tabereng ma amang inang dia opa bersada buha alus ni Yesus oh Marta Marta lado di sarihon jala di hasu saoko Marta Marta dang takas boto omu ahanu sakapur rotu bagasmu dada naing mangan dada naing minum alai rap makatai dohoto rap martangiang dohoto iduna boy berengot tamang diturpukon jala di do Yesus musai dia 42 sadado narikot jisoma gabe paom pun si Marta asa unang hobar tu pikiran na ikon diulahon Yesus diduk dipilit si Maria do tohap nauli
dang si buato ni sian ibana. Luar biasa do amang inang. Bagaimana Yesus mengenal Marta, bagaimana Yesus juga mengenal Maria. Maria duduk bersama dengan Yesus di kaki Yesus bukan hanya bentuk pencitraan. Allah takas do ditada Yesus ise Maria alani dido Yesus dipilit do tohap naulii. Iya. Bagaimana Yesus mengenal karakter dari Maria. Alai buido Yesus paingoton si Marta. Seolah-olah ibana mangido dukungan tu Yesus laho mamicang angginai. Alai dibutuh Yesus do ahana di bagasan rohani si Marta. Huriana hinahulongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus alani adong sahalak teologi namar kuar Roy T. Bernet namandokon, hidup adalah serangkaian pilihan. Buatlah pilihan terbaik, bukan pilihan termudah. Memang dohonot tado amanginang di pardalanan ning ulu tahun jod do hitana ikun mamilit. Nah dia do si piliton. Hobar tu pikirata do, hobar nata ida do, manang hobar ta porsai do. Ikun si piliton. Itu alai ida utama soal dia keputusan nadibahan si Maria dang naneng dohonoku amang inang si Marta salah dang naneng dohonoku si Marta dang dapotan pasu-pasu alai ida utama dua karakter yang berbeda menunjukkan keputusan ketika berjalan bersama dengan Yesus. Dia mampu mengambil sebuah keputusan nata pei ikon dihatai manang ikon dipicang akangna si Marta. Iya di ngulu tahun buha amanginang borhak majo hitasian pada narubi taingok ma songo dia si Hawa memilih hatani ulu kidu na ditangihon ibana dada hatani Tuhani ujungna tu hadu saudo itu takas do hatani Tuhan namandokon sudi bui di pangako alai unang ma parbui nasadai alai rodo uluk manggoda si Hawa pangan mai mulu di pangako botomu ma nadia nadinggan nadia nasodenggan ujungna hatani uluk do na ditangihon si Hawa masuk mahita musia manginang. Bagaimana ketika Nuh mengambil keputusan diduk tu hata tu Nuh si Noah pajongjong sada parau nabalga dirikan sebuah batrah yang besar ali rodo akan asingi akan masyarakat mandokon enariti doho pajongjong ommu sada kapal nabalga di tonga-tongaon lo marhua itu alai itu tama amanginang bagaimana Nuh mampu mengambil keputusan dia mendengarkan suara Tuhan ujungnya dapat nibana do hanguluhan nah tapi ikun jalo ni ibana picang-picang sien akadonganna tumagot do au dipicang dong aku daripada au dipicang tuhaku na parpudi idotama songo dia Abraham asa sahat gabi Abraham dia sudah di zona aman amanginang dia sudah berada di zona aman ngasih kop saluhutna sudi ngadung alai idu sakami Tuhan di tonga-tonga nguluna taong iduk tuhata tuibana haruar mahu borhat mahu kita bisa bayangkan amanginang bagaimana meninggalkan yang sudah ada berada di zona aman borhat mah tujona iman berengot nama nah so di boto ibana bohado na ikun tujuan alai di hapor se ibana do ido na dubinggan pinaradin itu hani ido na dipilit Abraham alani di guari maibana Bapa setiap orang yang percaya borhat do ibana na tapi dang di boto ibana alai di hapor se ibana
Dia mampu keluar dari zona aman menuju kepada zona iman. Nadiha porsya ibana idu inganan na pinarade ni Tuhani. Songoni di tengah-tengah ngoluta di tikio na manginang. Marhi di turpu jamita sadarion. Borhak mahita sian karakter sian parangi ni Marta dohot Maria. Mamilit tohap nauli buhado. Ado natapilit. Holan na tapilit do manang tapilit jala tapiop jala tahanguluhon jala ikon tajamoton jala ikon marparbui do idu nabui beringota alani sahalak teolog na margoara Leo Morris Mandokon menantikan Tuhan dengan tenang lebih penting daripada kesibukan yang luar biasa. Boy tabayak ko namang inang buhado muluto puro dong ata tu bagasta alero ibana tu bagasta neng curhat ibana tu hita diduk ma laiku songonodo adong neng dohonoku ale respon yang kita lakukan adalah kita asik mengkotak-katik handphone itu buhado respon buhado tanggapata taringot tu halak naro jala buhado tanggapata tu halak manamue songoni dotong di ngulut tahun amang inang jalan akaning ngahudokon HKBP tamarunang ruas natar pasu-pasu adong dohya begion nami berengon nami di luar na asing di huria na asing doon pamatang na do amang di huria ale pikiran na rohana dada tinggal di si tuganup akka ulon na do ale berengot tama songot dia Maria. Dia bukan hanya memberikan tubuhnya, hatinya, pikirannya juga dia berikan. Imannya juga dia berikan. Dia duduk di tempat yang paling rendah. Di patni Yesus do ibana hudul lao manangihon. Hatani Yesus. Songoni di hita di tikio na manginang. Dohono kuma borhat hita siya bagas tapi kita berangkat dengan dinamika kehidupan pribadi lepas pribadi. Adong na pergumulan narotu pikirata tungoluta adong akan amasa adong borhat kita siang rasa kecewa adong borhat kita siang las niroha aleneng dohono kuma titikinung ngasa hati tadi son nung ngatapilit tohap na umuli alita camoton mah unang maholan pamatang tanah hudul di son aliduh mahita soon si Maria dia fokuskan hidupnya mendengar apa yang Tuhan kehendaki, apa yang Tuhan sampaikan, apa yang Tuhan inginkan. Jala diduk Tuhan ima dipilit ibana do tohap no muli di ibana di hitape songonido amang inang saya tapilit tohap no muli tajamoton tapiop tahanguluhom may bahat doa kagangguan bahat ale mulo fokus do hita dada gabe gangguan ni ale gabe bunga-bunga deh di pardalanan ni haporsyaon talu mo bima dihamu amanami inanami na mambuan dak danak si Dideon sadarion nunga dipilih tamu tohap no muli sadarion ma nanain pa sahatom muna dak dadagon gabe parjabar di harajaon ni Jahoba unang pola susahamu amanginang mulu songona agak berbete-bete dak danaki songona tangis pasobuma ala dak danak di dan mungkin amai bana tangis kan itu ala dak danak di gabe tangis ibana pasobuma halasum mai itu dan yang dohonoku didikinunga dipilih tamu tohap nomuli lau pasaton dak danaki lau padidion sadarion ingok mamanginang ini hanya babak awal ini masih babak baru adong dope ulaon annong musi laho pasahaton nasida maka tindakon hata haporsyaon satu annong nasida majalo pasu-pasu pardonga saripion aleneng dohono kuma ditikinunga tapil ditohap no muli disima idaon ni Tuhani rohata alani piop mai suaton mai di bagasa roham jalahan nguluhom mai asamar parbuei di bagasan ngulum songon si Maria na tapi dibicang na tapi dipahata-hata alai dang ganggu ibana las dorohana ala
Tuhan itu nagabe donganna alani di pasu-pasu Tuhan maita saluhutna dinalao maka nguluhon nanunga tapilit tohap no muli di tongani nguluta. Amin. Martanya kita mulai temali Tuhan marsaringar hatam di tonga-tonga parmingguan nami sadarion marhiti hatam di buhaliho di pakuniho do hameli Tuhan ibata dinalau mamili tohap no muli jalanunga dipilih tami be tohap no muli di tonga-tonga ngulu nami alani Tuhan ajari kami dinalau mameop jala dinalau maka nguluhon di tonga-tonga ngulu nami pakai ngulu nami Tuhan seragam niaka dinamika kehidupan dadagabe ipangabad alai ima nagabe acuan laho maka tindak kunding kan nibasam latotong lehonommu di tonga-tonga ngulu nami ditikyop li Tuhan ibata di bagasan permingguan nami tupaw ni huriam doa li Tuhan ibata ima padidion na badia tu yanakon ni huriam pasu-pasu mana sida li Tuhan ibata talumu binatoras na sida totong maho na mandungani totong maho na mangaramuti totong maho na mamasu-masu. So ini pilih Tuhan ibata huriam HKBP tamarunang pasu-pasu huriamon pasu-pasu kanup aka program nanunga mardalan dohot naneng mardala pilih Tuhan ibata. So ini di kanup aka pengurus kategorial homa Tuhan na totong manjong-jongi roha do pikiran na jala mamasu-masu ngulu na sida dohot aka program kategorial naneng dipatupa na sida di tonga-tonga huriamon talumo bi Tuhan ruas ni huriam sian kategorial sekolah minggu remaja naposo ama ina lansia asiro ham Tuhan totong maho na mandungani totong maho na mangaramuti totong maho na mamasu-masu na sida saluhut na li Tuhan ibata. So ni Tuhan ditikyon di bawah kami kumos di bagasan tangyang nami kanup akaruas ni huriam na di bagasan sa minggun di bagasan hagaleon pamatang Ima Agusta Christine Burusianipar natongon perawatan di Jabu amanami amang Esianipar natongon perawatan di Jabu amanami amang JJ Hutapea natongon perawatan di Jabu asiro ham Tuhan pasu-pasu nasida ape honomu matangamu nagu habadeon itu pamatang nasida lehonomu mali Tuhan ibata hamalumun tunguluna. So ni pilih Tuhan ibata didikion di bawah kami komos di bagasan tangyang nami ganop akaruas ni huriam na di bagasan las ni roha di pertambahan umur na dileko pasu-pasumi di tonga-tonga ngulu na sida ima di inanami inang Marta Buru Pardusi ima di yanako ni huriam Fran Simon S ima di yanako ni huriam Nahum Agio Bernison Sinaga ima di naposo mamanami amang situa Desman Hutapea ima di yanako ni huriam Dean Darius Nahampun ima dia manami amang asudungan Mauliate Sitopul ima di yanako ni huriam Alvan Pasaribu ima di yanako ni huriam Angelina Monica Boru Simare-mare ali Tuhan ni bata makirim mahami mangidu mahami marsoba mahami tujulum tabah muma aka pasu-pasu di tonga-tonga ngulu nasida dia ka sakap nasida dia ka cita-cita nasida dia ka nahinirim ni rohana nasida homa Tuhan na manangihon homa Tuhan na mangalehon. So ni pilih Tuhan ibata ruas ni huriam na di bagasan las roha di ulang tahun pardonga saripion dia manami amang Suta Barat inang Esa Boru Simanjuntak asi maroham Tuhan totong maho na manjongjongi pardonga saripion na sida totong maho na mamasu-masu ngulu na sida dot kanup aka ulon na sida didikyo pilih Tuhan ibata di bawah kami kumos di bagasan tangyang nami kanup aka ruas ni huriam na masihol di parbui pardonga saripion makirim di hagabion na siro ham Tuhan tatap ngulu na sida tangi maho dia katangyang na sida talo mobil tangyang nami lehonom muma akan hinirim rohana sida aka saluhut na keluarga na sida marulup-ulup di bagasan las roha le Tuhan libata songoni dia kaya nakoni huriam na madiori sirokap ni toti asiroham Tuhan totong mahona mamasu-masu
totong mahona mandungani, totong mahona mangaramuti, jalan menangihon kanup aka, tangiang nasida le Tuhan di bata. Talumobi dia karuas ni huriam, dia yanako ni huriam, na madiori aka parkarejoan na duminggan. Ale Tuhan, hapuli nasida le Tuhan di bata, jala le honom muma, aka parkarejoan na duminggan, hobartu lomo ni roham ale Tuhan di bata. Ale Tuhan, pardosa no godang duhami, nabadi edo yang goho, cumulu sisa salut na dosa nami. Asa talup hami, haboran ni pasum-pasum. Songoni pili Tuhan di bata, didikion, dibawa kami gomos, di baga santang yang nami. Ganup aka program-program pembangunan gedung sekolah minggu. Cian pengurus, pembina, ketua, sekretaris, bendahara, dohot ganup aka seksi. Ale Tuhan parhetium mumanasida. Dinalau patulus son sakapmi jala idu nagabi si hol ni ruas ni huriam si hol nami saluhutna di hajong-jongan bagasmu ima di gedung sekolah minggu moriate mahu pasat kami tuh mangasahon gorenakmu Tuhan Yesus Kristus martangnya kami tuh amin. Tapuji matuhata mari de mahita sian bukede nomor 255 uhma tapasat amplop operasional 70. Holat sadadona rekod Jesus leoni dia manang apa na dapat nang tupasona kona nang arta nang sangap sude domoraon nang tau mangalehon di ahasonangan alay molo dapot nasasadai totong lasroha kuhi norhoni molo nangiutandiku artana sasadai nang tarbaen uluanmu ang gusto digijangi disi amun ni Tuhan Jehovah dohundul anak nanadungga bejolma ibana do jamban nasundengani atong utok diki
Sai homa o Jesus nampuna ahon. Sai homa mango hiro aku tokton. Ulan sada dunarikot Jesus lehon diam. Manang api na dapot ng tumaso na kona. Nang arta ng sangap sudeha moraon dang tao mangalehon di ahasolangan ay lamolo dapot nasasadai. Toktolas roha kuhi norhom ni. Huria na hinaholongan, sonari masuk mahita tu acara padidion na badia. Mari di mahita. O Jesus na tabidi do puso Sai Roma mangaligi ut manjaloon. Imuan na turas na nasidaming tuson ay namasado na tumudadanakon. Martangyang mahita. Alia manami na di banwa gijang narodo hami tujulo mambuan aka dadanakon. Saya si maroham. Jalo manasida gabe anakommu. Pasu jala pragukoy manasida mangyahi hanguluan sugut. Marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus. Amin. Atong hamu kadungan namambuan danak si didionon. Tangyo kamu mahatan Tuhan Yesus. Laho mahamu tuliat portibionin na mandok aka sisianna. Poday hamu masaluhut bangso. Didi hamu manasida tu bagasan gore bata ama dot anak dot di parbadia. Ajari hamu manasida mangaraduti saluhut nahu tonani tu hamu. Jala ingot ma. Sai dongano kudu hamu gadum ari. Rasi rasa roh ajal ni hasianganon. Manang isi na porsia doho dididi dapotan nguluan. Alay na so porsia hona uhum sogut. Tangyo kamu ma doho tahata na tersurat di surat ni si Markus. Adong maaka na mambuan danak tu Tuhan Yesus asa di jama. Alay dipicang aka sisian nama mambuan ni. Jadi dong di ida Tuhan Yesus si suku marohana di dokma. Loas hamu aka danak kiro tuau. Unang oray hamu nasida. Dia kasih songonido harajal ni debata natutudo nahudokon tu hamu manang isipe anggo sosong ndak danak ibana majalo harajal ni debata dang bongot ibana tusi tungi di halma akka dadanaki jape homatangan natu nasida mamaso nasida atong hati nako kamu majolo haporsiotai di dalam bahasa Indonesia. Saya undang untuk berdiri. Rap mahamu mandok.
Tong alusihamu mahata na husukunon tuhamu na parjolo. Di pangidohamu nuaing di dio nakadadanakon tubagasan nina haporsyamuna molo di pangidohamu alusna di pangido rohanami. Baha na olodohamu mamoday anak munaon asa diboto jala diuto nasida hatan yang dibata molo na olodohamu alusna na olodohami. Na uludohamu marsuro na sida tu gereja doho tu perguruan ni huria protestan asa gabe ruas na mangulo na sida di Tuhan Yesus Kristus molo na uludohamu alusna na uludohami. Atong tapasahat mana sida tu debata marhiti-hiti padidion na badia Roma perkeluarga.
Untuk keluarga, untuk orang tua yang baru membawa anaknya untuk baptisan kudus, saya undang untuk berdiri. Martangyang Mahita. Ale Tuhan di bata amanami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nungo pasatami aka dadanakon tuho. Jala di jakokodo na sidaga benakomu. Marhiti-hiti padidion na badiyay. Asa masuk tuhurian ni halak Kristen na sida di tanoon. Jala gabi panian di hanguluan saliling nililing na. Asi maroham duhot dia kanatoras ni dadanakon. Saya pargugui. Jala ajari manasida manugu-nugu dadanakon tuho. Asarap nasida taruli dia ka arta ni harajomu. Amin. Maride Mahita sian bukide nomor 146 ayat 6 las jongjong Mahita saluhutna. Asirohanmu Tuhan, Dia Kau sudi tubuhku Tuhan, suraton masude. Tatangnya koma piliata Martangyang Mahita. Ale di bata amanami na di banogijang hodo haroroni saluhut sile honolehon naringkan dot na salibasa na muliutus hupasa tamima siyan na nilohmi tu hami pilan nami tuho sejala may gabi uap nucus di jelom pasu majaramoti asa hu parehasya kang pilanon pati bulan narajomu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim asalam dadahami kodang nisi leo-leo mitu hami asalam girgirami mandok muliati tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasanan nilihon Gijang, say pinurbadi amakuarmu, sero maharajamu, siya saut malam niroham di banutongon songon na di banu gijang. Leh matuhami sa darang holuan siya pari, siya sama dosa namin son panesa namin. Di dosa ni dong mardo sa tuhami, unang kami tugin pangujunan, balu amahami siyan pangago. Mula mahamu di bagasan dami, jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan di bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di bata maho.
Disondakon Tuhan dia batama pohina tuho jala asima rohana midaho. Dirupakon Tuhan dia batama pohina tuho jala di pasaur homma damena tutodim. Amin. Shalom, selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Pinangidu ma asa 75 keluarga na baru mambuan danak terdidi jala upangidu hami ma tu hamu amanami dan nami asa 75 hamu amang inang menjalang. Tujoloma keluarga dan terdiri dohot ruas na baru tertitik